Hey, yazi enye into ufuna uqwalaselwa yile nto yala majita azi-yellow bone, man. Andiyiboni inidi aba bantu abayana mna. Nasemcimbini befamahlala phaa emthunzini ezaa nonsense. Naba mama zincedisa ukuphilisa iveg phaa, ziyeka amajani phaa ebuhlanti because kaloku zi-sensitive, zii-animal activists. Njengoba kubanda kangaka nje, yho, zilala ngee-fleece fondini, zine-hot water bottle, ziyaphunga. A whole fucking jani inxiba upolo neck. Hayi bo, saphuma kwezo nto alo majita. Aba bantu bazo kufika bezithethelela, kodwa bayazazi uba zi-fragile. Noba soyiphakele mos laa nto leya, ukutya kwayo funeka kungababi because kungavukwa nazii-allergies. Nasebusuku bakulelwa apha kuba umgqomo pha phandle, funeka uqale kuphakame ubhebi lo because kaloku uglow in the dark lo ngoyena mntu uyasibulalisa, uzabe eskrima phantsi umjojo. Kwalaa nto ijani kuthiwe baby xa ibizwa sweetie, ezi ntwana zibizwa munchkins. A whole fucking jani ibe ne-pet name. Hayi mani, ijani ibizwa ngesiduko kaloku, kanye kuthiwe taka snowflake once. But ke, hey wethu guys, ngabantu mani, hayi ntwana ezi zifragile ke, awubasathwani.